coloquem as manos en los manos, damit eine Sehnsucht und Sacharizia, ich leide da, que nos laidina faz notar Jesus, per a gente foi lá em guarda vez. Chegos para dar as letras depois que das frases na casa. Tu vai entender as verdades que Jesus nos dá saber para o qual ele nasceu, e ser da verdade. Deixar ele ser sai no saber. Por vezes mais introduzir, temos diferente das almas em valor, verdade, verdadeira princípio. E essa aqui ainda não desenha. Seria questão da restauração. Lá più leggera della chiara, per la destra padecenas e palmas, che ai della seta detta e la speranza, dall'allegria e del spiritualmente. Per la destra era quelles che tienen quelles palmas e la mano, era status fidails a Jesus et uns dies, poi era elas schieders e deus da nossa vita, persuada rogai stai, quel che nos unai, fa, fede e sospere. Amen. Il Vangelo che nos ajuda nos guia, poi che vediamo che Jesus ha entrato por eles Messias, Espírito Santo, local, sobre da Jerusalém. E seria com luz. Il Vangelo può se glória a Deus. S'avvicinò a Jerusalém, aveva
vai pelas práticas seguidas pela vida, usai os estar pela presença, com traduziu e com la igreja distanza, Eucaristia e alegria em todo, lai cantar a Jesus, Hosanna. Dus dels juvenals a Jesus jutarmes el marcau, els preparain-leu tot per la chavera del ciub pascal, je legimus l'Evangeli. Era nos lain osafa nossas preparativas per la celebrazione da quella chavera pascala. Nos lain se prepara, fa plats en de nus en turnus, che veni in questa chavera per nos tier in a sincera sentupada con il Christus,
che partas in vetta, sia vetta e sia carizia con nus, quai fagiainus sco usitau cum il sclons del Kyrie. Nus steins in pais. Seigneur Jesus Christus, nos cors lets ein per lunch bo adina era aviars avunta en cardientia profunda per Christus nies Messias. Christus, il Reich divin cain entraus, cavalcont sin in asen, el marcau da Jerusalem, el aera nies Reich espindrada, mo bo adina, e per lunch bo in tut rentai nus, adiel il duiu respect. Aquels que taidlen e daten sautientia asiu clom da viver con el, a el empermes inalevada e veta perpetua en siu reginavel celestial. Perdonament, la remission e dell'absolazione da nos pucaus, concedi a nos il Dio tutpussent, il Bab, ed il Figlio, ed il Spirito. Lai ora. Tutpussent perpetuum Dio, obadaivels atia sonja veglia, ai nia Salvador daventaus carciaun, ai se humiliaus e se enriclaus sud la vergogna della cruz. Cutiu fel Jesus ai entraus a sias uras a Jerusalem, andis carciauns racir el cum jubel. Co Jesus ai venius mes afferm, an els pretendiu sia mort. Ascia, dabot, sa caretia semida en odi, eratiernos. L'ampia esser veglions, ed ave quitau che la caretia per nos concarciauns resti en nus. Persuender, rugai nus, entras Jesus Christus, nies fra, nies Signor, in perpetuum. Lezione del codice Jesaia. Deus il Signore ha dato a noi in lungatge de giufnal, perché io sappi rispondere in pleit del stunkel. De meun per de meun sveglia il mio oreia, che io fecchia dat skin giufnal. Deus il Signore ha aviert mio oreia, ed io hai buffa a resistenza, son bussa trazza na vos. Io hai pergiu mio dies a quels che bastunen, a moias gaultes a quels che tilen per la barba. Moia faccia hai a burra trac de cenura de spida. Deus il Signor vegn a moia negit, per questo hai a bussa turpia. Per cui fecchio moia faccia dire schin crap, a sai che io crodo il buen vergogna. Pleito della Santa Scrittura. Grazie a Dio.
Care sorres, caros frars, messa fonse giufens in Christus, in introduzione all'Evangeli. Il temps ai feix provocons, un festivainus la domenica da Palmas, ni la jamna sonja, sud circumstances speciales. L'eine esser ferm se la cardienza per tenere pech alle sfides attuales. Ge, ils raquens els evangelis per la fiesta della domenica da Palmas, che udinus usa, ai medema mein paradox, e plaid mysteris. Il Messias, che vegna spiciaus, il reg royal, cavalchescia sin in asen, tuts vegnen in pleni d'allegria e jubilation, Osana. Il pievel istigau vegn a pretender la morte da Jesus senza compassione. Crucifigescia di els. Quel che entraus el tempel de Jerusalem sco in reg, vegn runaus sueder paucs dis sco in lader sil col Golgolta. Biars vegnen confrontai con embruls e biars an piars fidonsa e cardienza. El san bossa viu suantales sfides da lur temps ed an muncantau la possibilità da reciver Jesus scolur spintrada. Con la pandemia globale hai il temps e la vita con cardienza viventa daventaus una gronda provocazione per minci. Per grond e pin, per giuven e vel. In tals moments se dat bain savens la damonta, cioè hai l'importanza della cardienza, ni della liturgia. La palma benedita che nos tenen en nos mauns, poda a nos forsa in sempre confiert. Ella sa esser la grandezza e la color variunta, mo mincia frascia a in scena dina miracla. Mincia fadecena a una pincia storia da quitaus e bassens da racquintà. Con tut ses mals e piti, atras l'urveta, ai nelles daventadas per nus ots, il simbol dall'entrada triunfla da Jesus a Jerusalem. Le fadecenes ni les palmas conden metamain Osana di Jesus. Il rapport sur della passione da Marcus che nos udin usa ai fece dirs. Jesus vegn daus neusco persus, bandunaus da ses meliers amics, ils juvenals, e forsa ci sun da Dio inaga. El miera vit la cruz cun inferm gru ord sies lepses. Eloi, Eloi, lama sabachthani. Quell'orazione da Jesus è il momento che era abbandonato mossa annus, che Dio si identifica con plainamen, con nies, con pat. Durante si entir survest e la pubblicità a Jesus improvau da musa asses adherents che la via del originale da Dio hai, la via dell'ascena carezia. El san stiu daventa surviens e survientes, sclavos, in per lauta ed emplida la grandezza da quest mondo. Repetida mai an els distiu da capi Jesus, ed alla fin an els ci sun bandunau el. Che corto mai deci,
Els han vos sabiu resistir les provocacions de lor temps. Tribulazione e mal han destruiu lor cardienza. Era nies temps actual e nos aveta ein per nus plains da diferentes provocacions. Cars presents, piti, sauda tiel carciau, et il ai verche nus fagiain tut possible per evitar quai. Les leccions de la passion che nus udin usa ai, ina invitazione da patercia suender surda quai, con la passione da Jesus a midano sa tenuta sur del piti. Nies pintrader Jesus a veni contemplausco in model del piti, pazienta mai e plain fidonza. Nus venin bo en vidai da crece che il piti ai buns, na, mobai, da vese che quai sa era esser bien. Esco Jesus percorre la solidarietà da Dio con tutti quelli che supportano con pazienza il piti. Di resistere alle provocazioni del temps ai fece importante per nos oggi. La migliore via per resistere alle provocazioni da nies temps attuali ai da vivere con la cardienza in Dio. Con quei giavish e con quella speranza se preparai-nos per te de là l'Evangeli, les leccions della Passione. Nos steins in pais. Il segno con vos, e con tiu spirit. Passione da nia Signor Jesus Christus, tenor son Marc, laudato Dio Christus. Immediat cu l'alva del di als prim sacerdots, insieme culs vels e culs musaders della legge, ad ientir cu sei priu conclus. Els han fat li ja Jesus fat manana venel a surdau el a Pilatus. Pilatus ha interrogau el culs plaits. Jesus ha respondiu ad el. Ti dies ai, Ad els prim sacerdots han accusau el de biaras causas. Pilatus ha puspei dumandau el. Respondes nur, wie kannst du dieses bei Waffen am Unterteil? Mo Jesus ha respondiu nu pli, de maniera che Pilatus se smerviava. Minchia fiasta aveva Pilatus per modo de da libera dels in prigionier, quel che gli visavan. E in prigion fu vincert Barabas, mesa ferm con autres rebels che avevan commes in mazzament e in revolta. La fuola è venuta neu assi ad anciet ad insister che il fecci scoantruras. Pilatus ha rispondiu ad els. Els avevan un adamain che ils prim sacerdots avevan surdau Jesus ad el per spir sguidanza. Els prim sacerdots d'anton stigavan al pievel de fa da libera dels plitos Barabas. Pilatus ha puspei priu al plait ad etja dels. Mo els han griu e tornau a gri. Pilatus ha domandau. Mo els han griu un pifetg. Che ha Pilatus voliu contentar al pievel ed ha dau liber ad els Barabas. Jesus denton ha il fa gaslià a surdà per scha crucifigar. La giuldada a manau el viaden el palaz, el pretori, era donau l'antira compagnia. Aiam vestiu el con immentida purpura. Lu han ai plegau in a cruna de spinas a mes quella sintiau ad el. Ad aian anciet da salidà el gent.
Ai devan giù pel ciao ad el con in fest, spidavan sin el, sturschevan la genoia e se frevan per tiara von el. Suenter veba fiau el, an ai priu naven al mantì de purpa, a tracen ad el sia accina vestiadira. Luan ai manau giù ad el per crucificar. In om chiamava Sperasvi, in cert Simon de Sirena, al bat Alexandre Rufus, che veniva in gest il fons, han ai sforzau de portar sia crus. Ad ai manau Jesus e liuc nunaus Golgotha, quei vuol di cavazza. Ad ai andau ad el vin mischadau cun mira, moel abu priu. Luan ai crucificau el, a partiu sia vestiadira, tregien la sort, Giai che tocchi a mincin. Ai fova la tiar zura, cura che han crucificau el. L'inscripzione che indicava sia colpa se clamava, al rec dels giadius. A con el han crucificau dus rubadurs, in de var dreccia, l'auta de var zaniastra. Quels chiamavan sperasvi, blasfemavan el, scurlavan al ciao a gevan. Madema mein sgomiavan e els prims sacerdots insieme culs musaders della legge agevan d'enter els. Perfin quels che eran crucificai con el insultavan el. Ad alla sisavla ura naven es è veniu stiradecna sulla tiara, tocca la nova vlura. Viers la nova vlura a Jesus criu con alta voce. Eloi, Eloi, lama sabachthani, quei vuol dire, mio Dio, perché hai abbandonato mai? En cins dils presents can udiu quai gevan. Guarda, è come Elia. In ai curius vi, abugnau in a spongia con i giu, ficiau ella o som in fest ad au da baibra del gent. Sto igual, lei mi lascia lì in religione. Mo Jesus ad au in griu ad ai spartius. Alla tenda del tempel ai scarpada en dus tocs da som tocadem. Al capitani che steva vis-a-vis ad el ad a viu sco el ai spartius a exclamau. Il vero, perché stiamo come meglio. E femnas foven leu miravan da lunch, dentro auter Maria Madleina, Maria la mumma de Giacan, els giuvens de Jose e Salome. Quellas eran su andadas el già in Galilea e vevan surviu ad el. Ad un bia autres foven leu. Elles eran venidas con el a Jerusalem. Ai foven già sera ad un di de preparazione, quei vuol di la vigilia del sabat. Cheu a Giuseppe d'Arimatea, in cui respectau, che spicciava e la venida originale de Dio, venius a ius gaiardament ir Pilatus ad adumandau al circ de Jesus. Evangeli, Dania segna, Jesus Christus.
Nos confessai la cardienza. Eu creio em Dio, Bab tot pussent, Schafider del cielo, Senhor Jesus Cristo. Perdoaos por nossos pecados, e nos justificados sorte por sempre, e não salvações, prometidos pecados, roubado da carne, e a vida perpétua. Súplicas. Para esperança a jubilation els carchaus que ai vesen Jesus, il Messias que eles esperavam. Quell'atmosfera semida dentro engines del pleitar. Tales experiências em conoscei-nos del onvargau. Se nos beneventai os la domenica da Palmas, Jesus esconies Messias, surdai-nos adiel nossas javis e súplicas. Nus oraim per tots cristians que van la voia con Jesus durant la sonja e division que tras de fa part da sua vita pascala. Nos rogai tai, exauda-nos. Pels cristians persecuitai de per tots il mond con exponia ad odi e violenza, dels quals las casas e baselgis venien destruidas e barjadas Diu, que ston també per lur vita e lur libertat. Nos rogai tai, exauda-nos. Ies avens gref per politiques de se metter en per dignitat e pels drets umans, per tots cristians, per els oroinus. Nos rogai tai, exauda-nos. Nus rogaim per tots cristians que s'han en flanegin motiv pli de s'alegrar durant quels dis. Nos rogai tai, exauda-nos. Pels malzeuns a quels que piteixen, pels atempaia dels malzeuns de demenza, per tots can la psique malzeuna, can surmontau in burnout ni se samplen amiets in tal, que s'han plica vinavon, que ston supportar grandon en lor existenza materiala mort corona. D'enton rogai nus per tots que se guiden nu a calzan e que regalen sustegn e coraja. Nos rogai tai, exauda-nos. Diu, toia carezia porta e sustegn tots cristians, esce la para neus minceton brausla e fleuvla, esce nos vain il sentiment que nies rugas a piardi al nuot. Nos rogai tai, exauda-nos. E nel momento da silêncio, portai-nos a bom Dio, nossas súplicas e javis personal. In Taifer, il rapporto della Bibbia della Passione, essa nos arrivati il momento no che Jesus fa con ses giufanals las davosas preparativas per la chavera del Passa, la chavera del Chur Pascal, per nos preparare usa l'altar e dos dons de Paul e vin per nostra celebrazione da quella sonja chavera. Essa scesa.
Orai sores e frars, che mi hai vos ofrenda, da vende plasciai la Dio, il ba tut pusent. Lain ura. Senhor, nies Dio, conceda-nos la remissão da nos pecados entras la passione e morte da teu Filho. Porque nos vesen sem fundamento de nossas obras, força meritar tal a graça, mo nos fidai da tua misericórdia. Per cui reconciliaci-nos com tai, entras l'unica ofrenda da teu Filho, Jesus Christus, che viva e reggia con tai, ed il Spirito da perpetuum in perpetuum. Il Signore con vos, alza il scors. La ingrazia al Signore nies Dio. Il ai veramain digne gest de cantar a ti, Dio bundadaivel, il himni da laud, entras Jesus Christus nia Signor. El ai il giur senza macla, che se un fresca ort carezia per nos carcions. Entras nies justi, essen nos maculai, mo entras iu agit, vegni nos preservai del castis meritau. Sia mort destruesca nos pecaus, e sia elevada justifiquesca nos pecons, per quai laudantai ciele tiara, cantud plait reverenza, era nos lain d'accordo suni con las rochades dels ciels, per adoratai con il sanctus, che moti meretes. A Dio bundadaivel, sco Jesus a fac chavera con sas difanals, la noche da sia passiun e mort, et em permes ad iels per tut ils temps sia vicinon sae carezia. Ascia, ascenera nus celebra con el quella sonja chaina, et chavera, da vetta, carezia, reconciliaziun e pais. Nus rugaintai nies baben ciel, Laius a succedere nies miets, quae let sa sera shabejau e la sala della sonja chaina, e lai senti e gudec nos, che la prescienza da Christus, nies magister e fra, e il sacramento del altar,
Tiu spert, schaffi e sanctificaci quest duns, de paun e vin, quels daventeien per nus, il cier ed il saun, da Christus che parta con nus sia vetta, sia carizia, en sonja chaina e chavera pascala. Durant que se seven a maisa, a Jesus prio pão en ses mãos, a fac l'orazione da laud, el arrut il pão, e partiu quel cum ses juvenals gent. Prendai e maliai tuts da quel, quai ai mio cier, che ve da vos vi per vos. Medema main, suenda la chaina, luai priu il calice a benediu, plidau il ingraziament, e dau a diels, e tut quel san buiu, et el adec. Quai ai miu saung, il saung de la ligia, che veni spons per vos, per biars. En verdad, eu dice la vos, eu venel bo a baiber play dil fech della vit token qu'il di che eu Bible quai da novo mai il original da Dio. Patrciai vida mai mincia gada che vos fagiais quai in memoria da mai. Misteri da cardienza. Per quai Dio tut pussent, centainos con la domenica da palmas, quella in cena da cardienza, e se recordain oz ed ils proxims dies, in reverenza ed in graziabilità della passione e mort da Dio fel, e confessainsi elevada in gloria, e si retur tiertai, si enies bab celestial. Benedescia ed infirma ils menaders e musades, les gedondres ed els gedondes de les baselges, en special nies Papa Francesc, nies Luis Joseph, il spirituals e diacons, e tuts quels que surveixen a ti in cor sincer, fai che la comunanza da Tiu pievel, en conosci il sens dils temps, ed aventi pli e pli fidaila al Evangeli. Permetta annus Tiu sper, cae veta, justia e lis, Dio, ti che vulas la pais ed il bainesser, e bo la sventira e mort dils carcions, prena venda nus scadina violenza, e tut quae che surprima e mudregia nus, dai pais al mund, salit e ventira als carcions, or del sper e la forza da Tiu fel, Jesus il Christus. Uni con quels cae ni ordavon annus sin la via della cardienza, con Maria, la mumma da Jesus, e siu spus son Giuseppe, ils sons apostels, marters, tut ils angels, sons e songes da nossas baselgia, son Michael, son Gal, son Jaclau, son Giandoni, son Benedetto, son John Battista, son Modest, son Placi, son Paul, son Margarita. Cun nos cars defuns, ed il spindrai da tuts temps l'ainus uni e ura per la pais da nies mund e l'unità dels carciaus entras Christus Tiu fel, che aprius in el passion e mort, ed elevaus da mort en veta, per spintranus e danus art e part della veta eterna e l'originabel da ciel. El che viva e regia con tai,
e del Spirito, da perpetuum in perpetuum. Entras Christus cum el et in el, ai ati adiubat tot possem, e l'unità del Spirito, tutta onore e gloria, da perpetuum in perpetuum. Amen. Asit sun a Deus carezzau il mund, che ha dau visiu sulle nasciu fel, nos udin l'Evangeli. Se Dio carezza il mund, via e nus, lu asciai nus se volva tir el con tut nos basens, e cosa savesse nus exprima quai meglio che culs plais da Jesus. Bab nos, qualche tia essentiel, sons veni facil tio nu, ti originavel veni tiernus, tia veglia d'aver di sintiara scoem sciel, ni espun da vincedi dai anus ons, perdona anus nos pecaus, sconus perdonain anus culpons, e main anus boe de cruament, mobain spectra anus dil mal, perciai te sein originavel, tia la persomsa e la gloria sempre. Amen. Jesus apriu la cruz sense sex, e dascia dau anus per decia da sia carezia. Viver en quella carezia vuol dir viver en paz. Nus carciauns venin a dina pli flaivels e non sapais ai mein schwart rumpaila. Per quai permettai-nos in a lauter quella paz che Christus ha permess a nus. La paz del Signor Jesus Christus saigi adina cum vos. Mirai il cer da Christus, il paun della vita, che ha durant la sonja China partiu con ses juvenals, nus es envidai en da parter quai paun con el et in con lauter e lai ura. Jesus, eu sunt bun, vivo in Pai, e mi urmata vita. Per la comunione viene l'emblem davart precia e suenta da siniastra. Sa scesesse.
Live ora. Addio tut possent. Nus essen Christi fidaimels in la via da Jesus Christus, la via della pace. Sarà guardot da quella via che lai sex ius era con il bordi della croce,
Vai nos achau fa sonja chavera con el ed engraziain per quella grazia. Nus rugain tai, la entranus usa in cardientia viaden e la iamna sonja, ed arva nos cors per els misteris della passion mort elevada da Christus, el che viva con tai ed els person da perpeten in perpeten. Il Signore con vos. Benedius sei il del Signore. Nia sagit aiende num del Signore. Deus il tutbus en benedicibus, il ba, ed il fel, ed il sperson. Cars presens, grazie fece che essa sospegni per celebrare questa festa della Domenica da Palmas. Já viste lá os tudo dia, esteisseus, de viar as festas pela Domenica da Palmas, e vinavor empernaivos dias da Iamna Sonja. Mai é la paz com vos.